Массыынабын уһуннум, ходовкабын уһуйбута буоллум. Бээһэ Ньурбаттан тоҕуска араҕан баран бу Чаппараҕа биир чааска кэлбиппит. Бүтэһик паромунан туораан буолуо. Бу диэн туохпар баарбын тэлгэһэбэр улааппыт тэлгэһэбэр. Бу холуодьас иим баар. А так ууһуох манна эт тоҥор. Эт тоҥороллор. Да тоҥорор этибит уруккаттан кыраайдан. Буулла булуус. Тугун уларыппыт харайын. Үчүгэй тоҥоро испит аҕам. Онно аллараа түстэххэ булуус баар, онно муус баар. Этиһин диэбит курдук. Бу харыал ходунуога турар, харыал массыыната турар, эбээлээх бэлэхтээбит. Андаары билисипиэтэ, харыал билисипиэтэ. Бу баар дэ, үчүгэй маннык сетканы буллаххытына бу отон ыраастыырга оһуобай. Маннык түргэнник. Маннык курдук. Бу мин шиналарым ыталлар эбит. Атыллыы сатаабытым. Үс тыһыынча атыллыыбын. Хайыҥҥы. Э, сиһилии көрдөрүөм тэлгэһэбин. Аҕам оҥоһуктарын, аҕам туттар тэрилин игин, ийэм сибэккилэрин, оҕуруотун эмиэ. Тэ. Лера бастакы скорость көрөр. Нейтраль. Чукка иһиннэ бутта. Бардыбыт. Мас хайдар. Станок. Аҕам хайдай диэн. Бэйэтэ оҥорбут. Туох эрэ туттара турара буолла. Изобретение, да? Двигатель, редуктор, телефон анньа тариф. Остуола уонна ол утары быһаҕа турар. Көлөһөлөрдөөх, состордум бардым. Иннитиэр эмиэ поворотный колеһалаах. Түгүс түгэнэ хайытар. Инчэҕэй маһы кураанах маһы. Туора быһаҕа иилиллэ турар. Бэйэтэ сытыыламмыт. Дьэ билигин тэлгэһэбин көрдөрөн аҕалыам. Сүөһүлээх эрдэхпитинэ бу туохтардар бүтүн аҕалар. Тракторбут копшига бу тугу хортуосканы тээпкэлиир оҥорбут эмиэ самодельный. Боростуой баайдык. Это үчүгэй баайдык. Тээпкэни үүрэн биһэн. Пиломатериалларын харайа диэбит курдук. Кыһыҥҥы хаһаас, мастар. Дьэ уонна манна биир манна киин ол киэн олох аккуратнай барыта. Ыйанан турар лесовозтара, прицептара, лапеттаммыт мастара. Бу барыта бэйэтэ оҥорор. Лесовоһун бэйэтэ оҥорбута, бу көлүөһэлэрин быйыл уларыппыт эбит. Эргэрэн бүппүттэр этэ. Ол прицебын бэйэтэ оҥорбута эмиэ оҥорон атылыыр иин этэ. Кыралаан. Бу пилорамата турар. Манна эмиэ бэйэм үлэлээччибит этэ. Баһаамын үлэлээн кэлбит пилорама дьэ. Дьоҥҥо да хайытааччыбыт, бэйэбитигэр да хайытааччыбыт баар буолбут ыраатта. Бу тэлгэһэбит оһуобай тупсаҕай баайда оҥоһуллан турар көбүс күнэһэргэ иһин бу кыра сылдьыахпытыттан этэргэ дылы тымныы иһиргэ туалеттаабатахпыт. Бу. иһигэр тыбыкуо көстөр да. Туалет унитазтаах иһин. Отон прямой бу смывай нуох. Иһигэр булла маннык туох турар. Ититэр электрическэй. Ол иһин кыһын ылаас буолааччы. Трактора хаҥа дьиэтэ бу хас сыллаахха тутуллубута буолла. Тэ уонча сыл буолан эрэр буолла. 11 Эттэн сыл буоллаҕа дии. Хортуоскабыт улаатан арааппыт. Хайын биһи тээпкэлээбиппит. Бу емкость бу урукку кыва оһохтор корпустара онду иһин хостоон баран манна емкостьтары оҥорор этэ. Оннуктары оҥорон элбэҕи оҥоро сылдьыбыт. Мансардалаах иккис этээстээх. Еще бай тупсаҕай диэ. Прожекторы элбэх бэйэтэ электрик буолан ол бу электрическэй туохтары элбэхтэр да. Күрүө, хачыы оҕолор биһиэннэригэр песочница ытыйата ол. Ийэм ылла бу сүбүөкүлэлэрэ, ол моркуоптар эбит. Үүммүттэр аҕай. Баһаам элбэх. Манна үксүтэ барыта суох. Аҕам бэйэтэ илиитинэн оҥорбут. Онто-манта буолар. Охтоох үчүгэй теплица. Торукуттан баар эмиэ. Билигин да турар эбит. Массыынам бу турар. Ньукки массыыната. Ол булууспут, холуодьас диэн ол көрдөрбүтүм. Онно туох баарый? Бу водовозтаах дьоҥҥо эмиэ таһар. Манан хайыыр эбит. Уу бырахтарар ходуһаҕа, этот оҕуруокка эҥин, хортуоскаҕа араанай туох овощиларга. Бу баанньык иһин диэбит курдук эмиэ бу булла эмиэ кыра эрдэхпититтэн бу туох быраатар дии. Үөһэ була уу таскайдаабаппыт этэ ааннаах дии. Онон үөһэнэн быраҕан мотуор холбоотоҕун онно үөһэ алаас ууну быраҕар. Ол иһин киһи уу таспатахпыт. Итиннэ мангаалбыт туохпут помидорбут тэпилииссэтэ ийэбит сибэккилэрэ дьэ баһаам. Бу буоллаҕына солнечнай энергияттан туоҕулар да ититинэр уу короче кэлэр. Диэн көрдөрүөм. Манта ип-итии оргуйбут уу. Оргуйар бу өссө туран эрэ. Анараа өттүттэн халкына таххан тыаһа иһиллэр оргуйбут тыаһа. Оҕото түргэнник ылытар. 80 литрэлээх туу быһылаах. Эмиэ уонна бу туга барда. Эмиэ мотор холбуур. Насос онно ууну бырахтаран биэр эмиэ. Көҕүрээтэ быһылаах диэн быраҕар. Анараа өттүттэн туолба пула уу ытар бу анараа хайаҕаһынан. Ини курдук. Манна туох баарый? Ээ ол рябину үүнэ турар. Харыйа. Бу биһи кыраһыртахпы балар хаҥа олорбуттара. Билигин улаатан ырааппыттар. Бу туох черемуха. Черемуха. Хатыҥ. Онно. Оҕуруоту бүтэрдим. Ини курдук өссө билигин бу тугу көрдөрөм. Эмиэ дьэ абытайдаах туһалаах тэрил диэххэ. Бу булууска уу муус угуллубатаар ааттыыр. Икки сыллааҥы муус баара буолуо диир. Билигин кыһын иккиэн, ээ кыһын буолуо дуо, таһаас иһин иккиэн олорор буоланнар бу манна бу урутуруккааҥҥыттан баар. Бу үүт арааһа хайыыр емкость диэбиттэрэ быһылааҕа, диэбитэ быһылааҕа. Манна муус угаан, хаас, холобура, ити уулларын хаҕана. Тоҕус толору иһимэҕин, ол кэнниттэн ууллубутун кэнниттэн эмиэ өссө иһимэн биэрэҕин муус булуустан таһааран эмиэ иһимиэххэ сөп. Онно бу мантан бу ылаангы билин аҕай уу куттуут муус уута аһан баран то дьиэҕэ таһан биэһэп. Инньэ гынан бу бачча емкоһынан буллаҕына сайыны туоруугун. Хас крыша айыттан, крыша айыттан буллаҕына аннытыгар водостоктар бааллар, ол аннытыгар хайаан даҕаны маннык бочкалар тураллар. Ол иһин уунан хаһан даҕаны улаханнык ол быстара сылдьыбатахпыт дьэ. Аны курдук бу кини металлолома. Бу буллаҕына бэйэтэ самодельнай туох. Оһуор оҥороллор дии. Ол ол турар. Ол оннук оһуордары оҥорор тэрил этэ. Миинэн туох акаастаппыта. Холодная ковка диэн буолар бу. Бу туохтардаах манан эргитэн биһэр. Маны уларыта сылдьыахха сөп уонна маннык оһуордар таххаллар. Дьон онон кини ол үлүһүйэ сылдьыбыта. Өтө үлүһүйэр ол. Көрөҕүт, полисадникка оһуор боҕото баар тимир оннуктары оҥорор. То остуола туга турбалара булла быһыталлар. Манан хайыыр токурутар материал эти. Бу инкубатор урукку биһи бырааппынаан хаасылгын. Манна двухъярусный орон оҥорон бараммыт манна хонор этибит. Сайын манна олорор этибит ипитиигэ. Ол лаппаахытын иһин барыта ыйанан турар. Емкость, емкоһа эмиэ этэ этэрим курдук хас водосток аайы, хас крыша аайы турар. Уонна манныктардаах дьэ тэлгэһэ устун уурналар. Бэйэтэ оҥоробун мин. Сваркалыыр иһин. Бу мантыката дьэ эмиэ үрдээх туһалаах тэрил. Бу улахан туох Чыскы һэ. Маны уллаҕына угольниктары иһин болгарканан быһаҕын дьэ, ону манан ыбылы туттаран биһэҕин. Уонна дьэ бысталыыгын. Турбаны туох баар тимирдэри барытын баттатан баран. Бу наковальня. Бэт туох. Ити бу аҕам ампаарын таһыгар олоробун. Ити бу таһыгар баары барытын оҥолон бүттүм. Хаамай дьэ мастерскойугар Зояргы полы. Онто-манта дьабаһан. Бу ыһыллар тухары бэккэ мунньан, тараан, бэртээхэйдик тупсан, тупсаран, элбэх бай инструменнардаах интэ. Билин киирэн көрдөрүм. Араас бу киирээти кытта кыра диэх быыттан бу дьэ компрессор оҥорбута самодельный эмиэ. Эмиэ шкип нөҥүө эмиэ ол электромотор олорор двигатель. Эргитэр манна муста тыыҥҥын үрдэрдим бардын. Сварката туга бу чочута наждага эмиэ высокооборотистай двигателлэрэ туохтара дьэ бу склад курдук буона хайыһар кыһын илдьэргэ бэҕэ пилэгит буолу кыһын хаарынан маннык илдьэргэ оһуобай тэрил оҥорбут тэрилим барытын маннык аккуратно кырааскалаан биэр киһибит дьэ манна киирдибит Бэйэтэ эмиэ то сэбэһэбиргэлэ бу эрбиилэри туохтара. Бу маны билэҕит да турбогиптаах уол. Бу хыып хыап ытыылыыра. Дружба. Это бу стиль хыабын ытыылыыра. Тут перфоратора, ол лобзиктара, дреллэрэ. Больный баһаам. Проводтара бу. Маны кэнники көрдөрүө. Билэргит буолуо. Бараммын көрдөрүөм. Шиногур стеллааһа арыылара-ыалара Байанай хорунаал эрэллээх ааҕааччыта. Ой, ол урукку дружба турар. Дружба диэн этэ да, Урал диэн этэ да. Оннук. Манан бу дэйбиир уктарын иһин оҥорор иһин. Мас киэнэ бу. Бу тэрилбит ханан бардай? Манан киирдэ, умайда. Бу дьэ, сырдыкка офиска олорон. Ол воздушката хатсан жестко хаайар. Э, э уларыппыт айыппыт да. Тугун прикладын тосту аалбыт этэ. Ох саанан утар. Ох саанан томунук ытыалыыр. Бу гайковертаах, шуруповерта набордара. Ол фреза, фреза эти маһы кромкалыыр, муннуктарын кромкалыыр инструмент. Чуолбу баһаам. Оо, урукку мин хайыһарым туран дьэ оскуолаҕа диэн. Дьэ бу хайыһарым атылаһан биэрбиттэрэ. Электрическэй парма элбии. Парма диэн урут ааттыыр этэ билигин карвер диэн буолбут эбит. Дьэ чочута туга ол буолталара гайкалара манна вулкан сыах иһин баар этэ бу баар эбит. Урут кыра сылдьан манан дьон боҕотугу хаамыра бырахтаабытым. Буолунай киһиэхэ бэйэбитигэр даҕаны. Дьэ, бу барыта хорук бичик буолан турар. Бу улаатыах этэ. Табах уматтына манан спираллаата спирали оһох буолбут. Чочу таастара дьэ бу лаампата туга паяльнай тугайын баһаам. Инник курдук баһаам дьон туманта. Бу эмиэ маннык иин атыласпыт эбит. Аалар шлифовкалыыр игин диэбит курдук. Пил 4 метра ин, суруктара ин, рулеткалар иин барыта бииргэ ыйанан тураллар диэбит курдук. Инник. Бу циркуля циркулярканы кэпсиир бу миэнэ. Миэнэ этэ. Короче, президентская елка сылдьыбытым. Ону хаччынан эбэтэр ноутбугунан диэбиттэрэ, ону ыллаа хаччынан ыллаам дии. Уонна аҕабар аҕалан ол карточканы биэрбитим. Оччолорго миэһин билин быһыыны тарааттаҕай. Бу сүүрбэлээн булу 2 тыһыынча сэттэ сылга сүүрбээн тыһыынчалаах булу. Билин букатын ырааттаҕай. Оннук курдук. Гарааһа емкостьтаммыт иһин эбит. Липснелли диэн оһох. Дьиэни уонна гарааһы бу ылытан турар. Кыһыны быһа бу ыйанан тураллар эмиэ. Там кыраата бууллаҕына иһэлэр оҥоттороро диэбит курдук. Буулла туох боруотата уол боруотата автоматическай былырыын ылбыт. Таһыттан көрдөрүөм өссө. Бу буолла преобразователь это тут туһалаата. Аккумулятор ииттэрэр маннык буолбута дуо? Эго преобразователлээх 2 сүүрбэлээҕи оҥорон таһаарар эбит. Күлүүстэрэ айанан турар. Бу буолла распиловка мяса диэн. Остуолла эмиэ кыратык барытын тупсаран, улаатыннаран, кыччатар наадалааҕын. Ол бэппитин манан, манан ыраастыыр диэбит курдук ыраас. Ыкка оргутан аһатар иһин диэбит курдук. Инник. Билин дьиэ таһыттан, тэлгэһэ таһыттан устуоҕум. Буойдаллар оҕонбуттара. Емкоһа эмиэ баар. Протодьяконова 103 диэн аадырыска олоробут. Ийэбит бу хатыҥ улааппыт да эбит. Кыра баайы буолааччы. Бу палисадниктаах барыта тимир, аллараа турбата сытар. Бу аны кинилиин олордубуппут тимир калитка аан. Эмиэ үчүгэй баҕайы. Почтатын иһитэ. Бу иэчээх ханна эрэ көрбүтүм. Ханнык эрэ миэбэлтэн ылбыт. Туох эрэ ыскаапка иһин баар буолааччы. Оһуордара манна арыый уларыйар. Почта диэн суруктаах, үөһэ прожектордаах, манна үүнээйилэрдээх бэстэр, хатыҥнар, оһуордар. Манна курдук. Онно кыра манна водопровод диэн кэлэ сылдьыбыт онно өр үлэлээбэтэ. Биир сайын икки сайын биир сайын үлэлээбитэ буолла. Ону өйдүүбүн. Маны уурарбытын. Бетон ауто үлэлээх эбит дии санаабытым онно. Куппуппут. Лаппаахынан тэҥҥэ тааппыт. Буоллара хаала хааларба. Правила дигинэн баар буоллар. Онон хайа эппит. Массыыната турар бу дьэ. Грязевой көлүөлэрдээн. Бу оннутуна уустарын курдук гына өссө муосталаабыт иһин. Ол боруотата эмиэ. Иннэ хамман таххаан. Nissan Datsun. Бу чыаппара турар. Манна дьэ оонньоон көрүлээн үлэлээн хамнаан улааппыт дойдум. Сиэттэрим иһин. Бэйэ хаамай архаа олоробут. Ол диэки элбээбиттэр дьиэлэр. Онно архаа буолааччы оскуола буоллаҕына 2 километр курдук этэ. Онно кыһын аайы хаамаҕын. Бэһиэлэй да буолааччы. Хаах тэпсэ-тэпсэ. Бу уурна тайын бу турар. Дьиэһин наһаа көрдөрбөппүн. Личный бу. Арый. Биһи Нерюнгри куоракка кэллибит. Ити түмүк тыл этэн биһээри гынабын. Көрбүккүт иһин махтал. Аҕам оҥоһуктарын, ити туттар тэриллэрин үтүктэн оҥостуоххутун сөп. Хайыаххытын сөп. Бэйэҕит оттон табыгастааххына. Тэнник көрдөөхпүтүттэн тэнник улаатан кэллэхпит сититэлгэһэҕэ биһиги оҕолор. Онон үчүгэй баайдык табыгастаах баайдык арааһынай тэриллэри оҥорон инструменнары тойдор элбэх буолан оттон биһиэхэ холобур буолан үлэҕэ сыһыаран маннык оттон киһи оҥорон таһаардахтара дьоммут. Онон улахан махталбын тириэрдэбин. Биһи оҕолор даҕаны сатыырбыт элбэх дэриэбинэ дьоно буоллахпыт оҕолоро буоламмыт дьоммут такайаннар элбэҕи оттон иһин сатыыр билэр буолан улааттахпыт. Онон кинилэргэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Дьэ көрбүккүт иһин махтал. Үчүгэй баҕайытык.